Ɛn walɛ ɛ te lɔac ti cop kɛ ŋuan. Te lɔac in nhiam ɛn go̱o̱r wi̱i̱ kula. Amen. Okay. All right, all right. Amen, amen. Te lɔac in nhiam jɛn. Okay. Ɛn ciek dee cua kuɛn kɛ cäŋ 16 gar kä 4, 2016. Amen. All right. Ɛ walɛ cäŋ 16 wä. Amen, amen. No. Te lɔac in rɛwdɛ. Cua gat dee cua jɛ dap gar kɛ cäŋ 9 gar lo̱c ci wä kɛ ni cäŋ 17. Amen. Ŋɛn mɛ tuɔɔk again. Cu LTD cu cop dee wec bɔn again cäŋ mɔ walɛ bä. Amen. Kä min di̱i̱t ku kɔn lɛ lɛl gar. Kuam nɛmɛ nɛn. Ci jɛn cua Happy New Year kä Ethiopia. Amen, amen, amen. I miss you guys. Ɛn mɛ waw kä bep diet. Yal kɛ tha̱a̱ŋ buny ni mɛ tɔt inɛnɛ. Ɛn mɛ waw puak ɛ cä puak. Kɔp dee thok yiër ɛ bä wi̱cdɛ ba yɔ̱t nɛ kɛ tha̱a̱ŋ buny jɛ buay pak. Cɛ pith ɛ ben ni ku yiër. Cɛ juɛl ɛ bi yɔt kutdɛ tay cɛ wä kɛ dɛl thuɔ̱ŋ wi̱cdɛ yɔ̱t ɛ kɛ bär ɣɔ̱k bi. So cäŋ walɛ ɛ cäŋ tɛth kä luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ tɛth kä luaac. Tɛth kä luaac. Go̱o̱nɛ wä nɛy diaal ti kä Facebook kä YouTube. Kiɛ whatever side ti thi̱n wunä. Ŋa̱c ɛ very new year. Ba celebrate ci jɛn. Dhɔl diaal guɔ̱m ci cu nɛɛkɛ dɛl di yɛn wä di garɛ. Amen. Ci yɛn tuɔɔk nɔmɔ. Amen. Ɛn ta̱kɛ run ti jɛn an diɔ̱k. Kɛ ruɔ̱n mi kɛ ruɔ̱n dun yɛn kɛ wa̱i̱. Ɛ walɛ kɛ Ethiopia ta̱kɛ 23 years. A kɔn ŋɔ moc diɛ luaak Kuɔth. Wa ji̱thkun pal piny. Ɛmɛ bi tuɔɔkɔ. Ruath mi rɛ̈k mi ci ɣä tööl ci bo̱th ŋɔt kɔc di yan piny ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n thia̱ŋ kɛ cɛy tɛn. Amen. Kuan nyakä cɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ, cɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ. Gat luaak mi nyɔny mi dhöl cieŋ ci mi jäl mɛn pɛlɛ. Sos bir bi ca. Amen. Well, ca te luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ci luaac a tɛth. Ala. Ma, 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 ma. Kam duel kɛnɛ kam luaak. Kam duel kɛnɛ kam luaak. Ma jɛ ben kɛ wɛɛr. Bendɛ tiɛkɛ jɛ. Cuɔpdɛ ala mi̱th kɛ run waŋ. Aleluya, aleluya. Lɔc na tɛth. Peace out. Peace. Ma kɔn bä ran. Kɛl nɔmɔ kɛ liw, kɛl puɔ̱ny nɔmɔ kɛ liw. Mi go̱o̱r di rɔɔdi di kɛ jɔn di rɔ yɔ.